ដែលមានចំណងជើងថាវិជាជីវៈមេធាវីនៅក្នុងប្រព័ន្ធយុតិធម៌កម្ពុជាយើងហើយដែលជាការរៀបចំរបស់គម្រោងសង្កេតការណ៍សាវនាការរបស់មជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាបាទហើយយើងមានវាគ្មិនរបស់យើងមួយរូបគឺលោកមេធាវីយឹមសារីដែលជាអ្នកនាំពាក្យគណៈមេធាវីនិងជាប្រធាននាយកដ្ឋាន អធិការកិច្ចនៅគណៈមេធាវីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបាទសូមជម្រាបសួរលោកជុំតារីបាទបាទព្រឹកមនេះស្ដាប់កម្មវិធីវិទ្យុស្ទីមនៅកម្ពុជាលោកអ្នកក៏អាចស្ដាប់ផ្ទាល់តាមខ្សែវីដេអូតាមរយៈគេហទំព័ររបស់មជ្ឈមណ្ឌលស្ទីមនៅកម្ពុជាបានផងដែរដែលមានអាស័យស្ថាន ខ្ញុំសូមឲ្យលោកជម្រាបជូនប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់កម្មវិធីវិទ្យុស្ទីមនៅកម្ពុជាយើងទូទៅអំពីប្រវត្តិនៃការកកកើតគណៈមេធាវីកម្ពុជាយើងហើយដែរបាទសូមជម្រាបបាទជាបឋម ខ្ញុំសូមអរគុណលោកវិពិសិដ្ឋបាទដែលបានអញ្ជើញខ្ញុមមកចូលរួមកម្មវិធីស្ដីប្រធានបទវិជាជីវៈមេធាវីនៅកម្ពុជាបាទចំពោះគណៈមេធាវីនៃវិជាណាចក្រកម្ពុជាយើងបានបង្កើតឡើងនៅឆ្នាំ 1995 บ่าในឆ្នាំ 1995บ่าตามฉบับลักษณะเมธาวีได้มีพระมหากษัตริย์โลกหลายประเภทในค้าในថ្ងៃ 22ខែสิงหาឆ្នាំ 1996บ่านี้คือជាការកកើតគណៈមេធាវីមុនដំបូងរបស់នៅប្រជាណាចក្រកម្ពុជាបាទហើយមេធាវីបច្ចុប្បន្នសម្រាប់ឆ្នាំ 2014នេះមានចំនួន876នាក់ មានចំនួនប្រាំបីរយចិត្តសិបប្រាំមួយអ្នកបាទតាមមេធាវីទាំងអស់គាត់ប្រកបជាជីវៈទាំងអស់ឬក៏មានមេធាវីដែលមិនប្រកបដែរបាទប្រាំបីរយចិត្តសិបប្រាំមួយអ្នកនេះគឺមានមេធាវីប្រកបមេធាវីមិនប្រកបហើយនិងមេធាវីនៅក្រៅបញ្ជីបាទបាទបាទសូមអរគុណលោកជំរាបសួរខ្ញុំសូមជួបសំណួរខ្លីមួយតើតើលោកយឹមសេរីខ្លួនឯងផ្ទាល់តើតើលោកបានប្រកបជាជីវៈមេធាវីនេះតាំងពីពេលណាដែរបាទ ពួកខ្ញុំបានប្រកបវិជ្ជាជីវៈមេធាវីនេះចាប់តាំងពីឆ្នាំ1996កើតមកពិតប៉ុន្តែបុរកាសសម្ពាល់ចឹងថាចំពោះទស្សនៈរបស់លោកដែលជាមេធាវីចឹងថាតើលោកយល់ថាវិជ្ជាជីវៈមេធាវីនេះជាវិជ្ជាជីវៈយ៉ាងម៉េចដែរបាទវិជ្ជាជីវៈនៅកម្ពុជាមេធាវីនៅកម្ពុជាជាវិជ្ជាជីវៈឯករាជ្យបាទសេរីហើយចូលរួមបម្រើយុទ្ធធម៌នៅកម្ពុជាបាទ តាំងពីការបោះឆ្នោតឆ្នាំ1996លហូតមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះយើងឃើញថាមានការវិវត្តច្រើនណាស់នៅក្នុងប្រព័ន្ធយុតិធម៌និងប្រព័ន្ធច្បាប់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងហើយមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះបើតាមស្ថិតិចុងក្រោយវិជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងមានប្រមាណជាង14លាននាក់ហើយអាចនឹងដល់15លាននាក់បាទអញ្ចឹងថាតើពួកគាត់ទាំងអស់នេះមានការយល់ដឹងកម្រិតណាដែរបើតាមការស្ទាបស្ទង់ឬការយល់ឃើញរបស់លោកក្នុងនាមជាគណៈមេធាវីពាក់ព័ន្ធជាម
ីរហូតដល់ឆ្នាំ2014ដែលហៅថានាពេលបច្ចុប្បន្ននេះបាទគឺវិជ្ជាជីវៈមេធាវីមានការវិវត្តយ៉ាងខ្លាំងហើយមនុស្សយើងស្មានដល់ថាប្រទេសកម្ពុជាយើងបានប្រើប្រាស់យុទ្ធធរតាមរយៈមេធាវីបាទ
bằng ra phòng và dõi ở chôn đại mình vì viết lời pháp hay nâng vẹn bọn tới nâng chôn đại vật vật bỏ mơ hay vẹn bọn tới nâng chôn đại chọn phương sạc cảm hiệp này một đấng kỳ bàn mà phân biệt mê đủ vi chỉ trang đặc biệt ở mê đủ vi đồng năng ở phụ kế vì có ca phía đây ở phụ kế nước nông bánh hà đại kế miền Việt trong phố mặt đằng nào mỗi đại phụ kê mà ảnh đó sẽ bán rư có bẹp bọn tự năng bọt là mơ đại chuẩn đại trời cháu rư có bị rốt cho chuẩn đại trời ca mê đủ vĩ ca phía đại ở kế để tam tỏa lạ ca sẽ là nằm bông khách ưu rịch thần y tu tiên vị trí này chạy cảm ơn chị và được lúc ban được chạy chẳng tham nên chị bị chia sẻ mê đủ vĩ chị bị chia sẻ ai kế rịch nâng xưa rầy chẳng hay chị bị chia sẻ ai kế chôn mà mê chị nâng không mình thấy cái sát này là bảo rồi thì chẳng thật ta chỉ bảo rồi đại miền từ cái sự ba mươi tuổi cái đường đường rất bảo mình đi được cái đường đường toàn này mùi thật ta có đại có admin là tập hiệp của chúng ta đó sự ba mươi tuổi được luôn ánh thật có ai xoay rộng sự ba mươi tuổi nâng tội ăn cất lại nâng pi cái nào mươi tuổi ban đại được như vậy này mà bờ trong chủng này đi vì chia chủng này mùi đó sầm khán sầm rạp chôn cây cỏ đại miền bạc cầm rai nằm bay phương tiện mê thủy vi nằm bay cà phê cái đây được bọc luôn sầm luôn đi nhung sầm bay chạy chỉ pì chấm nói tí mũi chấm phù hướng cái đây đại bẹp quan từng chôn đại cho thưa sự cao phiền một đăng từng đường để đọc bảo ní chấm mấy mũi tiết bẹp quan từng đường pro một toàn lực nhung sầm lực gió ông pì chôn đại cho thưa sự cao phiền một đăng từng đường cái đây đọc bảo ní hay đại chôn bộ phép nâng dương chặt thỏa thái chỉ chôn cây cỏ chỉ cô cá cô nhổ bài được bỏ khả năng mê được vì vì chỉ nạc chạc cảm chìa dương bọn bán đo sầm khăn từ lưu rương đây rọc bạm ní làm bấy chui chôn cây cỏ tê vì bố cũng đòi vô từ tam miệt ra hà sắp bầy này cỏ mình tệp thì rọc bạm ní miên tài mê được vì thế đại miên sức đồng đáng rương đây rọc bạm ní hình chân hay nâng miệt ra học sắp mùi dây ông pi bịa sớm cầm ray này ca đặt tiệm đắng người hai tháp buồn lều bịa sớm có tới chia một tốc độ bao phía kỳ đài chân nông cả này bạn đi bác mình ăn nhát thôi nặng mê được với đo prạ cầm ray na môi đam bay ca phía phao gió ơi chuẩn cây cỏ đại vừa sạc cao phía một đăng rọ của mình đi tê vừa chia một tốc độ bao phía kỳ chúng rõ sự cao phiệp này cao vừa một đăng thông đường đầy rõ phạm đi chiêm tốc độ bọc con cái đầy tầng ọc lựa lên tại mê đồ vi khuôn ai nâng ạ có vô khơi tha rưỡng nâng bị cây cro hay sầm ăn cho bọc có chuối đó ít cầm rầy ảnh nâng cứ chia sầm ăn chết phần tay viên mình mến chỉ ca đã ta bằng cách ai cần đạo mê đồ vi trời tài rộ mê đồ vi đảm bây cao phía chuôn cây cro của phía này tìm mà giang vinh tiết trong bua bạp còn tiếp thì rõ phạm ni dương miệt ra học sống buồn vì hai tha ca chui sống cua mặt đằng ca chui sống cua mặt đằng cứ kỳ chui sống cua từ lưỡi chuôn cây cỏ vận tải với dương vừa phi ở men tên tới miệt ra ni còn tại chia miệt ra mũi đam bay chay ông pi chia cả tạp cây bỏ rọt đam bay vì nứt mưa là tập hiệp rồi bỏ chuẩn cây cỏ đại ai bằng bẹ tờ lá cá bán nông lẹ khăn đại luôn không biết bạ cầm đầy vận tải nông miệt ra đi cô kỳ ban che dành cho ba tha cái ao tờ lá cá vì nứt lật tập hiệp đại ai chia cái đại bàn bán cái chuối vận tải bờ sân bờ lật tập hiệp đại mà ai chia cái đại bàn thế cô kỳ ở chuối đại nông cô mà nông miệt ra đi cứ kỳ chuối chồng pua phiệt kỳ đại chia cái đại nữa đào bay rập ô trò sầm bạt đập bò phía kia mà khang tiện năng là bây phơi ca lụa lai lòng là bây tiền nia nó bom nó mỗi hai kề rập ô vô bom nó năng hai năng ca vận tụ cầm nai xây xây năng so mà oi rọt bình vận tay bờ sân bờ bình thật tơ là tập hiệp tha tranh cái đấy có rọt có cái gọi chuối đây vâng chồng pua rương cái đấy prom một toàn chồng pua rương cái đấy prom một toàn dương bình thật mưa khơi tha vì mình vì admin chấm nai từ lơ prạ prạ đây rưỡi quân ở phía sông sầm đạp đạp biển đang tê rưỡi quân toàn cứ chia cả tập cây bò rót đằng sông đối với này hơi ban chia cả nạn mê đối với kê bằng can vô cả than ca pia chuôn cây cỏ mùi đằng bấy ca pia chuôn tại miền bị việt này chấp bắp hơi tiện tôn từ năng chuôn tại không biến rạ cầm rai đằng bấy bằng bẹ mê đối với chúng nó mỗi năm nơi bên này cứ nhóm xóm lại nó còn đòi rửa thao ba phong đây
đảm bay đo bạo và thom và địch phía đảm bay cao phía chân cây cỏ không mùi chân nam mà nam này cứ và hai triệu nhóm trăm cứ bay rồi liền riêng đảm bay chui cao phía chân cây cỏ hay bạc bạc địch hiện này cứ chia mua được than cứ đó rừng mô mùi dòng rạp đó là tập hiếp oi cả nạp mê đối với đo mê đối với cao phía chân cây cỏ từ dòng phố chân tại miền vì việc lời cho bác nước không rừng cái đây trong toàn bà xong một con lục dâm xa rì bà tôi bộ biên chỉ trán bàm sắp xài chỉ rưỡi rưỡi máu thà cao bật tốc bị chân nằm bọn bộ rồi cao sắp bày máu bật tốc bị đưa rồi rộng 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 tạm bài là thịp dịa tập tài lựa tầm bốn năm cao sắp bày nâng hay cao mọc dương có miền ca riêng chọn bật bọn chủ tịch thô nâng ở miền phiếp ai kia riêng nâng ạp chưa kết hợp đại sọc tam sma đại này rồi thạp thông nội bỏ dưỡng có bàn tay nơi mình toàn miền chụp bắp xong khăn khăn này các bằng cả ông ca thật là ca nâng tùm nọt bị chạy krom được gặp địa nhà nâng tì hơi tình tâm nâng nước đáy có miền ca rì côn chỉ trả trong buộc phép ai kia riêng nâng ạp chưa kết hợp phép rồi bỏ tòa là ca nâng bộ bọn dụt thù chẳng chết nâng ơn ra chết chẳng thật ta không niềm lúc chỉ mê thư vi nâng nè chụp bắp mà rụp đại bọc gọp chỉ chụp bẹp dù chân nàm mà hơi chẳng thật ta lúc dô tha lúc dùng kết khởi thả miền trong nốt lo vậy khác đây đây khang bà con dựa thôn là ca mà dương là ní nè miền mà trong nội đây là o mà xong trên lục đó trong nội là o nó chịu cho họ mua trong đồn mà và nhóm miền ca cũng phơi dạng kháng đây sông cung không ai dương bị bọt bị ca ở pra chắc bắp một pra chắc bắp ní chia trong nội là o mà riết rõ thà ba và đôi chia ông ca chết ông ra chết ban chủng rung lịch thị chia thập tái tam bài ca bằng ca cho bà chị tràn đối chân này cho bà chị tràn phải ban bằng ca đang chia bằng to bằng to bà chia bằng to bằng to ca bằng ca cho bà này vì chủng rung ở miền lịch thị chia thập tái này cam chia to bật bằng ca bà hay nông sản cô mối á việc đất nông nó lột ra tại dương miền cho bà cướp cướp bà bởi dương ở miền cho bà cướp cướp này vì khai để chia thông công ở Nga thập bật tài. Nhưng chân hãy bàn lý ra thả bá là thật khom thơ chấp bắp là bấy ca bia phò vỡ dõi ai kể chuốn, ca bia phò vỡ dõi bỏ rót, ca bia phò vỡ dõi vì chi chi vẹn này chấp bắp. Nhưng chân hãy chúng tôi là o đại dương vì bọt cả lo máu dương khơi tha chấp bắp chỉ tràn đại trời bà mặc cả lãng tam dạ ca nè bọt chấp bắp ôi tì họ đôi chì krom rung mặt toàn. Bà crom rom một toán crom để tiệt thì rom một toán crom rọ bạm ni nhưng crom để tiệt thì rọ bạm ni bắp tổng rong nhưng bắp xa là thiết tiếng buôn để tiếng buôn năng á việt vơ ao ý sùng cung không ai dương vì vót đây từ tôi score cam mà xuất tam mà giải cho bạm nướng hay từ tôi score để tệ vị thi này ca vơ xa cam một tiếp mà đăng tam mà giải cho bạm nướng hay từ tôi score xuất đây từ tôi ban tam mà giải bon từ lá ca của tam mà giải chấp bằng đây, chương nông vật tế bởi dương mưa tới khơi thao vật tế cho pon chi vật tế phải đo chủng nuôi không bằng pot, sản phẩm thừa cầm rọ bạm ní, vì tế thi rọ bạm ní, cầm rọ bạm ní tế thi rọ bạm ní ní cứ chia chấp bắp muối làm bắp sứt, nâng bắp lấy muối, sản phẩm ao tơ la cà đá tế thi, hay có bắp sứt ao bơ chia bơ rót tơ tua squall nơi sứt nâng cả tập kẹo tơ cuốn ta mà dạ cầm rọ bạm ní, còn ao ní hay cứ chỉ cá chlo bằng trắng nơi lịch thị bị chia tóc tại tại bài tam bài tập quan cho tập thoa nơi cao một chia để hiện kỳ này môi môi miên sức nâng lên tập hiệp vừa sạc cao một hiệp bản đăng bởi luôn ấy ta mà dạ tróm ta mà dạ tróm tệ thí hơi cầu ta mà dạ sức đồng năng đòi ở nạn bọc luôn ta mà dạ mê đi bọn đạn và tân tâm nâng trong đôi lộ đại lục nghe từ vì dùng xa mà lực lãng chân thật ta miên trong đôi đại mình lộ đôi trong đôi đại lục sân kết kinh thảo vì nên mình chân lắp hào là lại được không có bọn dự thôn bọn là cá nó giống vậy là đại bản nói là mình lo là dân gì cho nó mình lo nó nhóm kết tha bởi dương vậy vì tổ la ca với cứ lõ ở cho xong ra bọn bọn dự thôn ở cao mình chia nhóm vậy nơi tí ní xong đau đó sẽ thả bản nhóm mình xong đau đó cố đại vừa cá nó không tổ la ca thế và tổ la ca bên đây ta chia cả lại rõ dự thôn chia cả lại đại ប្រាប់សិទ្ធិនិងកាតព្វកិច្ចរបស់ភាគីដែលមានរវិទ្ធនៅក្នុងម្ដងបាទ
hay tất là cái này có chia cái này mỗi này cái chủng rộng đẹp đấy ông bị cái cũng nó bị non đẹp hiếp nâng ạ đẹp hiếp này sức bộ cố đấy tự tùa ban nữ sức đây xong rách tam là dẹp rộng tất là cả hay mỗi tiết có chuông để thơ cháu chuông chọc cháu có tự tùa ban nữ dự thơ tam lời tất là cả đây nhưng chẳng mê tha rộng dự thơ nữ cao mà chia chiều miệng bạc này cứ là ồ xong rạp ôi bọn to này tệ thi chấp áp to tệ tiền và trong phút nhưng kết tha chúng nó sau được bỏ tòa là ca này về phải bán nhưng kết tha viên miên này con bị con sống bắt nhưng con bị bắt việc cát lá nơi đồng nát nỉa bàn tay bởi dương thơ tiếp lăng thay nơi bảo quan cho tòa thoa được bỏ Campuchia dương như miên tràn cứ miên cho tòa thoa tràn và chút tòa thoa tràn cầm ráp bỏng ráp hoa với ai ai bởi chia bỏ rõ nơi tôi tèm kể bàn tay chống lại áo bởi chống miên mua chống luôn để cát lang thay riêng kết thao với miên chống lại sao ấy nút cứ trong tất cả lại thay một cô tê để phương áo bỏ quân tất là cá miên nạc nạc mà là ọ và tay ấy gần áo ấy bỏ quân dư tật thoa là ọ bán dư tật thoa là ọ bán tháp bán tất là cá là ọ bán nữa vì ở sài tờ lơ mà nạc sĩ ca là bỏ nạc ăn bỏ cho bác hay mà nhà phía ca nâng tới cửa rốt sở phanh dạy nhà bọc luôn rồi có đợi đây mà dựt thò khô mình thì nào mùi đây cầm nọt tha là o rưu mà là o bao bì kể ta hàng khai tế cứ chỉ, ca trên bì kể ta tây khăn là bỏ dưỡng trên bì khô khó mà là bỏ dưỡng hà luôn ai mình mà nhà phía ca bòm rao chút là thò ai phải chia ria chạm đôi một đạch trong đi hai đại dương mà chạy tha bởi sân bờ miên mà nhà phía ca khô miễn cho được thoát khỏi sự nạp sủng cốm bom ra ao pha và giỏi đó thả ba tiếng mồ nữa nâng cho được thoát bị cát miễn vận tay bờ sân bờ miễn mà nhạc sĩ ca được không ca chạy chạy nâng riêng mặt đằng hơi anh lúc cô cho được thoát vì phải được tạo nên nhóm dây thì nít nhóm này dây chỉ này tu tư nhóm mình trong sống đau đó bộ cô nga mũi đại bẹo quan từ tầng trở lại ca thế nhóm dây thầy mà nhạc sĩ ca sống rap nè anh gọi bạn bà xong rồi con lục mẹ thì bà chân thật ta không niệm chỉ mê tử vi hay nâng nhẹ đại bộ cọp chỉ chịu mê tử vi tương lai nó không thể không chỉ dương nó à chui bùng rừng đòi bỏ bón chập nâng bỏ bón tala cả nâng ban đòi được biết nào đây mà năm mấy ai mê tử vi chui bùng rừng bỏ bón cho tật thoa nâng cao mà chia bán lúc ra tại dương miền chập tật tôi có thá mê tử vi thưa nâng cọp khăn nạc là bà à lỡ dương miền chập trong rộng mà toán nhiệt độ thì bồng mặt toán, cầm rọ phạm này, nhiệt độ thì rọ phạm này, bắp tiếng buôn nhé, vía đo sức ẩm nai, ôi mê đồ vi, miết ẩm nai khang, nông ca phơi sờ cam một phiền mặt đằng, tăng vì muôn máu, dương ẩm miên bắp nâng tê, chương ca na vì ẩm miên bắp ẩm nai được bao mê đồ vi, trời ban rất bắt hai miên đang không nói chuyện gì còn khỏi, lời nâng miết ra, miết cầm nhiệt độ thì rọ với đi เวตราหาใบเวตราหาบุญเวตราหาปีหาใบหาบุญคือเวตรานั่งคือยังปีกับดอซึ่งนั่งอมนัดระบบมีเดวีไอเวตราหาปีคือยังซึ่งอมนัดระบบพิกี้แต่ดอซึ่งไออมนัดแต่ไอมีเดวีของการเพิ่มสกัดเพียงดังอมนัดระบบมีเดวีตัวบ้านเสียอย่างจะบ้าล้อหนึ่งน้องกรมหนึ่งเตอร์ที่เราเปล่ามันนี่ยังการน่าอมน่าจะเสียจะบ้าล้อจริงอ่ะไม่ได้วิ่งไม่ได้อมน่าเพื่อสกาวเพื่อมาดังต่อยไอ้เกลียดแต่การใจมั่วปีช่างเตี้ยเราบอกคนได้แต่ตอนสุดอมน่าเราบอกคนเพื่อสกาวเพื่อแต่ตามเด็กขัดตัวคนสุดแบบน้องเรื่องได้เราบอกเกลียดมวยอย่างมวยโดยเช่นเนี้ยไม่ได้วิ่งบานเพื่อสกาวเพื่อมาดังอย่างคลั่งคล้าในเพื่อติดตามฉบับใจมวยที่นึกน้องกรมในเต็มที่พร้อมมาตอนกับต้อซึ่งออมนายออมเมย์จะวิบานชุบกงได้แต่นึกน้องต้องหนักการเหมือนไปนึกว่าจะท้อต้องหนักการไอ้ยการในการจับประกันต้องหนักการจากกรมสูงนึกต้องหนักการในการจุ่มรวมแบบได้จังอ้อนี่เฮ้ยคือเชียสักการมาเพียบบอกเมย์จะวิน้องการจุ่มรวมไกลตุ่มร้องจุดตะท้อในการมาเชียลูกสัตว์ลูกเธอจำท่าตัวในตีบอกเมย์จะวิเวียเชียในเชียเชียจุ่มมอแต่ชลบันจังหลักที่ไปเชียต่อไตให้ยุติธรรมในการบัญชีเมียนแต่เมย์เดวีเต้ได้เฮียนอาการท่าจมด้อยหน้ามุ้ยได้ถือกายลำออฟในยุติธรรมโดยฉะนั้นเมย์เดวีสอบไงนี่ก็ตาตู้เนี่ยตีอย่างสำคัญนะตามไปผลเรื่องยุติธรรมการบัญชีปีมวยไงตื่นมวยไงเอาการแต่เมียนเพียบสกัดอมรวมบริเนียนงในฉบับแล้วยังมันดังไฮท่าใกล้ปีตู้เนี่ยตีแต่บอกเมย์เดวีตาตัวหน้ามุ้ยอา
dây bán ông bị bảo bà chương mình tại mê tử vi tế đây trời tay này dây ông bị sẽ cao hiệp nơi chống được sau nơi chống được kháng hai có chỗ luôn được ca cái tổng rốt bảo bọn cho được thoa được cao một chiều mỗi ở miền tổng nơi bảo cám đòi chói to thả dưa nâng chỗ à diễn là sao bị bọn đọc hẻm nâng chương viên dục tôn bò tê chỉ cha bán chỗ luôn được nông một tê cao một chiều dưỡng này đối chứ tôi là tê bó mê tử vi ní chỉ cái các cái tổng đồng một mọi đồng bộ chỉ là chạy cao một chiếc đã bay trên đời đó lần thị trị đọc tay tam bạch chủ tịch hóa đại miên bắp tổng nợ bạn bà và xong một con bạn được lúc bà mình chạy mình chẳng tham tuần tìm mê tử cứ miên giả tầm khán nào không ca chui bằng rừng cho bạp nó không bật tế chẳng thật ta cần lo màu ní đại tam bộ miên bàm sọp xài tha cần xuống dự thố bàn cầm bông tay phơi ca phần lươn nâng tờ lơ sự kết liên chấp pháp chủng bay trong khăn trong khăn là tìm mối cứ sự kết liên chấp pháp lấy bị ca được chọn làm ca bậc bậc tử rồi bỏ ông ca ta là ca nâng ai cả hay nâng sự kết liên chấp pháp sẽ đầy bị ở đông cầu sa này ông cha cấm nâng mối tiếp cứ sự kết liên chấp pháp sẽ đầy bị lệ khăn tài cả cha cấm nâng bị địa nhà chân thật ta sự kết liên chấp pháp chẳng bay nỉ miền tại ta khăn cả nạn mê thủy miền bàn tự tu ca anh chơi được cho luôn trong này đó mà tệ dục bao từ lời sự kết liên chấp pháp này đại thực tế thì bạn cũng rất là đại mà sân địa bàn mà bởi dễ dương dễ trong tới bắp thực tế biên cho bắp tiếng bay nít chỉ tua nhà ti bỏ đi ra thả bà sọt xa bà vận tay chia sẻ mặt cái bỏ đi ra thả bà của phần men vận tay đang bay ở chỗ bắp bia bắp tới bàn lõ hay ở bàn sọc đồng rồng nia không sống cố mà lúc na tay đi ra thả bà nên có ảnh chơi sự tháp ban đẹp bẹp bòn chia được bò rọt phong nâng chia được bò sự tháp ban ai cái chuồn phong môi chấm luôn nằm bay ơi tháp ban được on nâng đó dục bò từ lơ chấm được sau nâng chấm được khang từ lơ chấm bắp nằm bay dương cái tùm rốn nằm bay dương vô chấm bắp nâng vô mà ăn được bò từng ọt nè chấm pua sủng đua xua tha ta cả nạn mê đuổi dương á bạn chơi rôm được không sợ cao phiệp phơi sợi phiền chấm bắp nằm bay dương đại ọt bắp tiếng bay ní cái nặng mê với bản tam đan chẳng ắt ôm muốt hay bản cho ruộng sạc cam cầm cả cho ruộng giao sạc cam to đòi ai đom buồn hôn bị thiên cái nặng mê với này bị chia nặng chặt cam chia lục bản phong phái na lục không phơi ca na đam bay bình triết cũng nói được bỏ lục không ca chui ao cho bắp tiếng bay ní ประกอบ tới đòi nghĩ ra được hiệp hay chế được hiệp hay đã ai tự vô ban được không sống cùng chẳng mù chẳng sạc cao phía bỏ nặng mê vĩ ban chùm ruôn hay có ban đo mà tệ chỉ tra ta mà dạ ca chô luôn mà chung là bỏ ai đo buồn hơn bởi thiên nặng mê vĩ nên bị chị ngại chạy cam chế dưới này bà xong một con tràn chẳng bởi đây tha khang cả nặng mê vĩ nước ban luôn trong này mà tệ dọc bỏ khá tái từ lưu sạc đẹp nhưng bạn đang bà xong một con lưu mê vĩ bà trong đôi một tiết bà xong bình chạy bởi lúc bình chạy một tích thật ta các bậc học chia sẻ mê thuật vi nâng không không niêm lộ chỉ mê thuật vi nâng thật ta miên cả bậc cho một môn nâng bài hào về khác đấy nó không đầm na ca bậc học chia sẻ bậc luôn chia sẻ nó không pk ca việc đây nâng tala ca nó vẫn trong gì bị bài hào bậc cho một là chỉ cả riêng stair được bậc cho một thôi ở các bậc học chia sẻ mê thuật vi nâng chụp nâng bài hào mà trong chúng nói đi chúng xong bậc ca bài chạy bài hào bậc cho một chỉ vị demonstration of you stream producer na dương thưa ở vậy mối việc tay tay miền bài hào bậc cho mới điểm đại o đấy lại năng dương tự score vận tay ta ta bài hào bậc cho nó ca chơi màu bị luôn anh chỉ mê được ví rứa có bài hào bậc cho nó ca chơi màu pi tả la ca đại bằng cách ở miền bài hào bậc cho nói chung lại năng chương bờ dương bị phía từ lưu bài hào bậc cho và bánh hai không chẳng bờ dương bánh hai bởi chỗ mê tử vi tặng ớt đại khuôn bà có bà chi chi vẹn mê tử vi á trời bà ca nư mà nhạc sĩ cả được thiếp cho được phất trở ra mọt trọ trong bộ đường đại chẳng nực nông mê tra krom được tệ thi rõ bạm ní kì của kì cháy cho bà lót hai thả đám bay ôi tỏa la ca rốt được thoi ở khuôn bán á lúc ra để phía kì nếu bà hai chiếc mọt trọng phất trở ra để ôi tỏa la ca tớp bánh hào bà chôm bị ọc miệng tại bờ sân bờ phía kia đầy phương sở cao phía mà nâng bọn hai phía tôi trả đặt ai tỏ là cá bọn hai phía mà thông trong chuông tỏ là cá dốt tệ thoa của miệng ca dự dạ hay ca sở cao phía này rước đây đầy chặt chay ai tỏ là cá cô miệng nạc nạc dự dạ phỏ này nhưng chứ có dương coi chắc tốc tha chìa bánh hào bà chôm bánh tay bánh hào bà chôm bị ca chay mau phía kia đầy mà thông trong bà ហ
hơi mũi tiết quanh hai bảy chốt đại ca mau pi nơi trở lại ca bỏ dương bia tay tay miên quanh hai bảy chôm bàn tay quanh hai bảy chôm nó cứ chia quanh hai bảy chôm đại dương hạch đỏ sải bàn ở tùy họ đôi chia quanh hai bảy chôm tên năng ca có hai bỏ phía kỳ trở lại ca bây giờ có hai phía kỳ miên nạc nạc kiện bê rồi có ca có hai bỏ tòa lá cá được đó đây bỏ con đây mà bàn đỏ chân quanh hai vợ chồng nó vừa ơi kia kia môi chồng nuôi đứa con mê để vì môi chồng nuôi nó kê mà ai cho tôi bỏ miệng bà lọ chân có chia chồng nó nít cứ chia chồng nó quanh hai thì ca vợ chồng này chân chấp bắp kê đồng ra ai ô tí ho chấp bắp kê đồng ra ai chấp bắp thamay thamay nó trong tiệm kỳ rọp bạp ní nó kê đồng ra ai tỏ lá ca kê kê ca có hai kia kia mà chô ruông tiền hạp hộp to mốt rồi có sạp ná ca nó cứ kê đồng ra ai nha lê khách có đề ca có ta mà dạp bọc bê xe này chân bởi dân dây vì rừng đây tam khách nhà tự đo bỏ bình bay rồi tự đo khách khách vừa chun lịch đề ca có từ sọc sọc chung ca rộ mình khơi ní cô chia bao nhiêu hào bà chôm nè bao nhiêu hào bà chôm đòi xa tháp biểu của hoa khát này ca chạy chạy bỏ làm miên được bỏ rõ dưới mặt bán si chung rơi tự đo mô được thả ní cô chia bao nhiêu bà xong bà con lục mê dì vị khiêm chạp bà rò mình tích trong thà lục mê dì vị bà mình chạy thà chung nội lọ nó không tích công chì dưỡng hay cô chì chung nội lọ đè chì rùm cô kê miên ca tù sổ đá bẹp bọn thà dưỡng miên chạp chỉ trán hay là chụp ảnh rất là lọ lọ lại top tới những cả cục cung và sùng cung chiết có bàn tay miên mặt tệ mà chụp luôn đi côn thà dương miên chụp ảnh trán chụp ảnh lọ hái có bàn tay à cả anh vật chụp ảnh chẳng nu cứ nâu một toàn bàn lọ thì mình toàn bàn lại top tới ta xem đây này chụp ảnh tiền chứng thà ta lục trong bộ tiền nạp toàn bộ lục ta lục vô thà cả anh vật chụp ảnh để mình toàn bàn lọ chẳng sòng sọp ta xem đây chụp ảnh này về chia bàn hà ก็ตาไปขนาดปัญหาบ้างผมพูดพยมบาลลึกล้างปีต่อปงตีให้ท่าบาปหล่อลุนาแต่ยืงนั่งมีมันเนี่ยสิกาหล่อบาปมันเนี่ยสิกาหล่อให้ช่วยจุ่มรุ่งมันเนี่ยสิกาเยอะนั่งอ่อยเมียนมันลืมในจุดถอดบ้าบ้าจังเบอร์สันเบอร์เมียนบาปหล่อให้ยืงมันอันดับบาปนั่งตาเมียนไอ้ไอ้ตาเมียนไอ้ไอ้chúng đo sầm khăn qua nhà ha để vừa ở chỗ bao là miền hơi từ từ cuộc xong nên mình nhận thì cả khắp phố bao này ăn được bao chỗ bao từ bị đau từ từ khnía từ khnía từ dương vừa ở lịch thị chiều tập tay tám bảy chưa được thoát cả miền tại bờ dương ở miền mình này thì cả khắp phố thế cứ chỗ bao việc lo giống mình đó cứ ไปเจียทับไตไตแบบยุติธรรมในการดิสเทรชั่นออฟยูสตรีมโปรดิวเซอร์มันได้ทำอย่างไซต์เตอร์มันได้สิกานึงชั้นเตะของการอ่านวัตถุบับระบบเนี่ยได้เตรียมอ่านวัตถุบับนั่งมาสมองคนลงไม่ถูกไปแล้วสัตว์ที่ยังดอลเปรียบเรียเตรียมสมรภูมิเตะใจจริงยังนึงสมรภูมิเตะตลอดบนตัวปียังตลอดมา